Ayong hapon dol, among kinabuhing pobre na one init. Nang lasik na po miglube kay parang makapalit og kuan, kanang lanon sa balay. Na panahong ano, bata-bata. Kugihan kayo mga idol, one. Di ta maning kamot idol, wa kita ni pasmut ani. No? Nang may asawa ni, dohi anak. Munang builog sa maning kamot, gay. Say painom gatas. Lamok. Lamok nagsamok-samok. Lamok samok-samok lamok lol sang babadol. Gihumutan niya le. Siluya kay mga kaimtan loloy, uwan og init. Ha? Rang-rang pulig trabaho dol kay diha man lagi painom gatas. Anak. Tagko ka mga kaidolo. Lubing at tag 10 kilo. Thank you for watching dol. Bye bye.